Hello viewers, apni welcome to my channel. Te aro moi ekta video ani ase. Etu to personal ase, moi Meesho pra ani ase te. Aro bishi sasta ase, apni khan khuli na dikhai ase. Etu tate slip bi dikhi na ase, price tu. Aro etia ase etu gulab jal. Sabole pari ase. Aru bishi bhal para packing kurina dia ase. Etu gulab jal eneka ahibo. Aru scent toh bishi bhal ase. Bishi bhal ase. Etu toh rose la ase aru apple perfume ase, best perfume. Sabole pari ase. Tahan cover bishi bhal dina ase. Ena kurina, aro ena pack kurina tahan bhal pa dise. Aro tahan plastic para pack kurina bhal pa dise. Toh sabole pari ase. Etu apni khan bi order kuribo bishi easy ase. Etu toh Meesho para hoise. Aru jaldi tahan luina ahi jai. Bishi time nalage. Apni khan video khushi paile please like, subscribe aru share kuribi.